ase Florence Bwali oyubo igoro mwanafunzi endoto yae nigo yateninira asegeka kimiaka ng'ibere maega yokonyora omobosokano omobe bw'epara oyogerete are nyomba mpaka chinga kechiga nche nigo nkorokwa Sara Nyarangi on Twitter. Karibu sana Flora. Sana. Ntaetumanya omwanchu omorigereria amariete ago kogotumeka ekamera ege. Asa amariete ngorokwa Florence Bwali. Nanyorete ajali nakikegerete nkaransirete nsiga. Aya Flora, akiri omonto nabwate omogano oye ayaeteire gocha ase obogima bwaye naye noyo omobo oria obwate omogano oria ogerete oikaransete ensa iga otari esukuru naki arenge ande naki anyarekanete. Nchi n'omwanafunzi narenge nkonyora ajali narenge mwanafunzi wa form 3 yarenge 2017 arosoma Tongo nyendiri narenge ngokora narenge form 4 tangana 2018 nakorete kera nanyorete omubasukano wikinde form 3 2017 ona narenge buyega buna abandi kendo omubasukano inorogerete nkaranstense yorengo omubasukano bwegari nkaikwayonyorerete egaiga nandonye gokunyora buya inganyongerere naki arenge omubasukano bwepara igokorekanete ase akorokwa omogonchoro noona atuome tuginkwenda esukuru kera ninyorete omonto oyu omonyene narenge gari omonene oyu egari kwanza gingotua mukonyora ati ndamanya negari yantuomete kera nche ginkonya gotirimboka yanke stage ndine nga egari engao kamanya kwebuna nde gento gekong'aka korumaega ginkwenda gochigoro nkoira nainse nari namanyete negari yang'aka egere egari eri riri yantuomete nabo yarwete ase ebwenerete gotirimbokera egachi ase esaidi eyende nande nyenyore egari ende ekorumotu tanga batuomana negari ende nande ono nincha ikerete ense emeyo nganda gochiorera nkoira nainse yasaga nkonya ngatangania omotu inse ngasoiri karabatini asaye bunarumia ebinto binde nyasaye nabagotumeka ebinto ebisinini gokora ringa nabuna bona atumegete engore erime agankonyera obogima nengore erime tari ng'a yarenge amachi narenge nara amachafu ndikonyora tari riabona eriarenge riakare kiagera kero narituomerete kero nachite kwirana buya ntu senses nganyora bono none erise riano rigerio erimondiro ringe rimwamu rikarabati erindi andusiti yani rikang'aka eriso rioka kiagere natuomerete ngamanya gosoya omotu namate none erise erimogosendi bebuya mpaka bono lakini asaye bunaromia oroche ngukwana naye nurera ngukwanira abantu TV bandigererete ngukwana buya ona nche namate nogose nimba ona oroche asaye gankonya ngatangania omotu kegere gari enjairanete mae nari achite goikerera okogoro kwana ege kwagwete gasubuna naye gatigo okogoro konde para nsoete omotu rikarabatime okogoro gokorina kung'umiete kwatigarete lakini esteri abantu mbaro babwate chibicha gocha nonche video nero nabwate gotatiga yare konya kone ebirengereri ngatema amani futi kera origereri buna kero naru igoro yantuomana ende igoro naira nainse esteri okogoro kwaraire ngoborokinde ekwaraire nabo okorora nyakonyora kwabunekire ono ekwaraire enchera gete nono otanyare gwonchoro okogoroko ono nokokonde gwasunanete ang'e rikarabati ono okesencho konyora kwabunekire nabo kwatigarete koraire estaili ende yonsi pana ono rirairanete magega agaikerera okogoroko ono nanda agantacha lakini bantu mbamaete ng'a ninchateete gotacha ono abuno ntamanyeti naki nanda ari koiranera maega orochi nere mpaka egari yae nande egacha ribaga riare kwenda gochimotu rioka andaka egari yae nere orochi egachako etairi eri amaiga nero yang'etete igoro ande riria kwenda buno oyo gochigota maiga etairi gari eri bono nari enkwegete gocha bono nande rikarabati eririme eragatama
ere natamete timete nacharogete korwa egari Eria abantu mbaro. kinde ngore erime naigwete abantu igoro ari bagachaka kuoga achomwe asambwe kumbe n'omonto oyo barikoteite n'enyegari abuya gwaikereire asaga ya tumurusi ngore eyume tumubeke lakini bagacha kubunda omonto oyo tatagete gotenene kumbe bamanya n'enjira ari kurigiyo ogotama agasinyi bono ririo roche bakomote yoikereire okogoro tenene tatageti gotenene ere motwaro oche lakini konyora tarabahoro kinango tama ima Nyasaye tochete gonti gakanga chinguru ngonya konyegeria omotwiga kera nare koye bwatukaiga Kwari komera amacha. nare komera amacha ande nsinyukwa yani Nyasaye nang'ete ande chinguru gete chiomweri nare konya go strain rima tinate siku yani nkoyuguna arenge none riogiriri rigenderete igorari gotatiga ntamanyete negari eriirana nande yang'aka enchi nande nabugete ng'a nepigipigi gete yaeta kiagera nabo okoigwenya n'omonto ogotacha nabo okoigwa inche ngabuga ande nepigipigi gete yatugutete econtrol etamanyete ekanyeta nande igo monto ori nere Nyasaye atagotumete are nere steri egari eri nande yangorerete yande bono tiga ntebe ria gatato kiagera ontwomire oiranyire maigo ntachire ande okogoro nsenyente ande nere iria agochi gosika ontima etuna Nyasaye akonete agorete ebikono ande egari eri ekangwera bono aria nkaba bono oyo onyeimogeti n'omogongo Nyasaye ore chinguru echio chionsi akoona abantu bagocha maiga bakonya koigwa oria omonto nabema abwo ore abande oche ritang'ani nabo bachagete baria abantu b'echipigipigi bataki tokore bwango igo erori natonyiiri gochia ari torakonya omwana gete bwa esukuru gete twarora eswae ngoriri konyara mbaramanya nobere bararire nendusire engoroma abwo gacha korora nande oborabu kero bantereka para igoro lakini bono manyinga yari kero yansenyente tegatigaga ekенamo bono riuga riri rigasoka isiko lakini enyama ya esaidi eye igatigara esaidi eye yoka nero yatigarete ebwatererete okogoro kiagera enyama gete kinde engoro erime enyama gete ekangwera ekankuneka obosiga inche nkanyora nkoebori ndoche enyama y'omonto narengeho eng'ombe yani niko narenga ase oichungu lakini konya koebori naende ebinto binde bikonya bono nawe orabuge ng'a nebarime ekare bono kumbe enyama eri mbono ngocha komanya yarwete yanyugete kukunora ande mbono ore yonsi pi mpaka yaikerera riuga riria eime bono riuga nari riare kong'imorera amanyinga eri rigocha yansiara gocha nere rigochimata bono kinkorusiwa mare Renge kwabutogete iga. bono amanyinga nsibiri abagocha maiga babugete egari eyaeta igoro bono mbamanyete nachakire koera ruchinguru egento bono nachagete konya kobori will I survive naki bono nachagete ngoterera bono amariogi nachakire koyaigwera are bono ekamanya goika ase bono omonto agokwana ekegusi tinigweti gose na ekegusi ndochi nerugagete yani erugagete ntamanyete kiagera abantu bonsi inse aria nabagusi erugete timanyeti nere igo bono kero bambeka para ense abo nari madam ya Sironga Girls arenge gweta koroku Madam Helen inche tinamaete ni madam yarigete enisani entang'ani egatenenigu abasubati abo bagakana ng'a banyorirwe echiro buna natete bono egari eya madam inche echete egatenena korwa motwiga omonto agacha nabo achete tu ng'inyorete eshati yaye erabegete agansiomeria inse aria gagatenenia omotwe tinkonyara goteba nki atebete lakini achete gotebia mama naki akaboria abantu abo mokonya kwoga morigia oyo bwa egari momosani n'omwana oyo bado ngoyeyana are mobwaterane moramombekere egari yaye mbekwe egari yaye ime ande omonto oyo mobweka orasoe kiagera bonsi barenge igoro barore ngai ngokorera madam omosubati oyo makaeru agasoa egari ime achikobateire ende nyagitari kimadam
Ono rende mali rende nande ngaenyora ko erugeri kona nasinyuko yi. Ande nga change kongo boli will I survive nganya ande ngo boli madam will I survive. Ntaramanya madam. Madam olibona agachaka gukwana n'egesongo. Egesongo kero kingarore naigu. Lakini oyo olima gukwana kegusiti ngwe. Madam ante ya just keep yani akatae kwanza let us pray agachaka gusaba kurundia gana. Matama sabayu aronka yaigu. Lakini ilugeti inde tingwe. Paka kero tuacha kuikage yase yakoro kugesara. Takongiranya gitari. Asa abasigari batumye. Abasigari abo bagatene ni madam bakamubori. Bakararigerera imbamanya nk'imugete. Bakanyorande mae ganda amanyi ngoka. Madam akabateye enamukonya. I'm just a good Samaritan. Kero bandi yetu atakigenda mu mukonya. Iri bamubwato kiragende. Epigipigi omete yete abamura babere nkaransi yiga bumete buye kandi yete gochaya. Ngarara abamura uninchi baye meti gochaya. Abamura bayikaransi babere pigipigi goro oyo maega nero de gotenina. Bakuoga kabisa lakini tinki bagotera. Akaga ne batinde. Wana nalie bamura weto ekaiganko iwega ya madam weka esauti getega egaka kurumaega. Ebirore biri bikacha kubugo cyabo no gusina bibyambwatile uchungu. Yani pipi nande gatumega ari gukwire nyigitari. Igatumega ari ya madam. Akirite gusine pavement ukomisho ari parents nyari. Time tuna ya charogete na barabunje abacharogete ko kanali bono. Bacha egate gari ya madam ebirore biri byebuti byansi bikorumaega. Bigasona ande goche mbaka bikomisoro cyo muswati oyo. Oyeruete goswega alimanko. Lakini abu naona stokerete kapoteza fahamu. Nikapoteza fahamu. Nachi komanya nki mutungo irugo semaye. Korwa bono yengichete gotabubuka. Ebike yemoya yarire mama gonte ina matuka 3. Nari natabubogete bono. Ndachaka ko bulinki naona amaisa. Kera bante tina isiyu banyirete bakambika Krista Maria nya. Watera igo Flora nguira natole onte binga ngikiabete after kwa bukirukuru ICU after 1 week. Enye gitari ya Krista Maria onte ngikiagendrete kuruga. Mwanchu muligereria igo gendrete kuligereria umurobiri ora sembeo okorwa buna na yaeteire toskare gendra ko bamunende. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chiticho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Tigana ande nkwareganie imeyo moroberio na yaeteire asitogendrete koba na Florence Bwali oyinatika kugotebi nga ogendrete gotwerera iguru y'umuganoye ali yaeteira subugima bwaye unanyorete musukano omube bwepara Flora nimototara enda sumutumuko bono kwabekiro ICU kwatabukira after 1 week ngiriki kyagendrete Hono korwa madam nona achagete ko kumbe korwa bono korumaega
Njenta igwete kende nale koigu uchungu ende onsi. Eju ningeresa one etari gonkuna nona etolikorera gosingo stokirande nondiri antu. Ono uchungu unye chakirete bono nyagitari erepiwa. Karona atabukire narusigwa ICU na iranigwe ward. Kocha kumanya tinama ete no nande ward kerona iranetibwe ward konya tinda achaga kumanya onde. Ono ngo chakobori mama ngayibona nagakororire. Intege kanyagonchana ngayona akarorire umuswati. Oyo mama mino lakini fahamu haikuwa. Nganya kwebori meana nengate abona tigamubori rero kamatega kya abantu nkweba bale tali bobe. Nagakororira asegetera lakini tingiyorete abantu nkweba nabale. Nonte inga erebona agaseka. Agaseka nengo motega kyo batorora bobe abantu nkweba bale. Tachi etigonte imbaga ngacha komanya inchebeka kumbere awokire omwana oya kwanire. Ekaro kwa boge to kerigererio kugoro for the first time. Okanyoro kugoro kwao ngoli floro lyo mukoro okugoro kwao bana gukoro kugoro kungao pi. Reaction yao na kiarenge. Kero naste koboka igare kero litangani narocho kugoro kwane. Kero no chinguru chyo goikaransa na abwate. Osoko imoki omotu igoro na abwate. Lakini bono kero nachite ko imoki omotu igoro nkera abanafunzi baachite nyagitari. Abanafunzi abo bagachaka abandi bakuyiria amariga. Ono bakachaka gotera. Ono imeyane ngonya kwebori abantu abambora dirinde skuru mbore twagachira matanga twatera. Ine egento kyangichere tobongo. Hantana kibaro rankwete. Lakini namanyire bado nyagitarinde. Yani elyo bongo boterayirana bono elibarabu nari natete kwe lazimisha mbo kenye karanse barora gosembo bende pi. Mokaiga kaimo kyo motwa keiga ngasinyunga manya korute dirintara irani omutuma ega manya kwe ngomugongo na iwure bororo. Nkamanya lirinko imokyo omuntu nganyora na akani amaisa akanire no kugoro kwasenyete ntanya kumanya nkimbekeire egento ngera bakambekeire gabamanya kubekero burangeti bakeruse tirituke akwana nkamanya kwerigere liritangani wa ayangicire tobongo na mangi na ligerete twigambaka ngababu noyo nastuka ngera na uchimae kamanya konya korenge linkina na alirete sana rutingu kungai nililia na alirete sana baka wanafunzi wale waacha kwenda no mwalimu ngatikara aborere bado nkolera ngonya kweburiga tukatigara bono na mama kumuburiga kimama nawe yarenge imbeiga nini Gomorochi na kule. Ande ngarora ngayaya ngo iyo ande ngarora ekabeterera ngakuna no kukonde gosenkoro. Kereste na sungire alenge fanisa. Na alete sana wateke man. Nilishtuka. Chengarora no mweli wobulima. Kekera Nyasaye akande ndana kabo makuru obokebwane. Nagaika form 3. Chaki nanya kurwara ndatebenga abekiru none wodiga be kunone wodi ekabari itangana ne atamugaki morochi na kule nki morochi ngona go aserete nki bono kerengo na ntanya ko wasiranya saike nki morochi gaki ande ngata nindoche pinga tanga ya nimeharibika sura kila kitu imeharibika. Tindi gocha gutara nachi korora kende gochi motu igoro yobugima bwana ekagera nikalia zaidi kero nche na abwate chindoto chingi ya uchimotwa na abwate chivision ono liringo na erigerete tuko ande tinchi etikwera na osteka iberoro enyangira kwera na osteka isano ndochi na ande shidenga ya rocha konyo kinyirende ilikuwa ni uchungu wakati nilia kera njale ngebuna ereboni naona yali tukeri kware koligereri
tingaeti gose timaeti na kwa choreact aiga Krista Maria no bweni bwanchira kibarenge gokoa ba trusi mba kubare tu kugoro barorenga ngokonya baingo muchando gusenga kiarenga mbweni kibare gokoa bono madam kero mama achite koiraneri principal yosironga kera mama era achite gotebigu turochi mama ero bangire achire school mwete nonere tatebiriri tukoriri na mwalimu mba amanyete gose ni nchembe kero roche gakintu gyakorekanire buro muntu mutanganya ole gotebigu lakini principal pia batete mama bawo bwete bale kumuchanana kyane gasi arenge lakini ona achite gote principal yosironga asanti baada ya matukogete nalie principal kumotekera ngeti nya gitari narwete 5000 ndakorera first aid abanya gitari bagate amanyi ngane aitekirange 5 yani chi units chitari chinke bona bagateba ali na romba ankonyita so comment amanyinga kwegete bakakomenta amanyinga bagate madam chi blood group yanenere chi unity bere barambekera konya gontulisa nyakoira na na mache kiregento nyakoira na chinguru bakambekera umweko bakanya korigeri amanyingande nali basite kombekera chichuba 8 bitukeryo mambia bono lakini ono bobweni borobu nabuba inyagitari eri naoba nasaleti go kugorori tangani community wasaleke tukugorori tangani ento minere tigo umunyagitari oli omutangani according gobere sande gocha nero na jali nanyorete lakini none mwachire nochi skuru mwate unona amauga ama tukarenga koirabwe ono munyagitari obuli omutangani nero gerete nande ngikaranstega esababu neringa eba murangeretie kurwiswa no munyagitari bwa mauga namanyekanete ndeti motebaro ono munyagitari oyo kero bambekire chuma nande kijabengo teba bale kijabengo te na ubate abono kera bono na ubagerire ngikaranste at least na achirende bunande igarero mondo chiga batete kero ba umunyagitari uri omutangani abunerete chuma ime ambekerete chichuma eme kabunekera ime yeliuga oyo ndi neraga achaka rusi nyama iga onsi bakabeka gocha iga onsi piga onsi ono iga onsi no ligereri ne lingonye siborande lingo siba yanya ko support gokonya konyegera ngora abwata na gatia iga ono munyagitari ikirabunere chume yime ekaende kabwatana na ekasoka uneye wasoka lakini liuga gati ekabwatana ne chinyama chibasonete ono kirongo teo kwasoka tali egento kiari ya oranguse igorusi ono munyagitari okugorogokanya kugunda amanya gose omanchu muligerere igogenderete ko baime yomorobiri na yaeteire ase to guchitwa sanga narari ari omuntu gweteira sobugima bwao asengencho ntumete ngakero omuntu nabwate ngana eria etera sobugima bwaye endera ko bamona into karoto genderete gakona gusanga noyo minto bwali bono bwali akarusinya mesa ide bagatumba gucha bakarusie bakabeka ono bunarende tindi munyagitari lakini wona nyagitari esa malingo baye nyagitari yeye chinyagitari na etire gocha gose chinyingi lakini no munyagitari obono tokora kwanira onsareti natebe gukijabe kugoroko yarenga open wound fracture buna bantebete tanga bono buna uroche liugeri yarenge iskopi tange bakorete koros kiregentoma bamanya kurusi chinyama chigocha bamanya guchibeka gochia nande ne chumeri bambekerete ngwete chichume chire aina tofauti ya bakambekera chichuma cyarenge korast ukugoro imena kiyagerete eyuende kabune kande korakana konyora cyatume n'umunyagitari antebete ono egatoka wono kugoro kwa bimbire infection yeri mama chigosaba he transfer bateba kubachakira matibabu mpaka wamalize
Ono mama gochigokwanira Father Nyanga Okisi town. Naro chitagokwana n'abanyagitari akangambake akama megari. Erio inyora nchengo imukiutu tindi wikaransi tindi gokora kendi. Akama mambake ambulance naro ngakanirete 427 ya ebili ya Krista Marian 427,000 Father Nyanga akama mone ambulance konyora abanyagitari ko bangirepi mama nero atemire nere ninde moye sencha ogichaga chikorera ase Father nga nkonyera omwana oli bunabogoki okogora gokonya ko babubi change telikororikana okogora gokagunda madam no incho omonyene tintagiti ko ibunone arufu yani kogatioka nobeke baskinjare gokora kende ngokonya kwagundire konyara kwagundire gokamwamatigo kababunege koroto alafu nale ko ibuno nkunega nale ko ibu bono nali bamanyire tetenweke yes kero Father Nyanga tokonya ku town yambake ambulance strike njarenge y'abanyagitari karongo nyorera ajali na kimadamu angirerete Krista Maria ono ginko irutenwek egalima korera uchungu onkorera tukorera gwo katimbu amatabwati morembe ono asencho ebirerebi ono ngo ikiutenwek abarwaire baikire ngaraye gwegetanda keringa bekwa karumu getegabo bamarenda gachikonya gufuatiria Omatira ona aberete skali ali ase administration block ali amatukata tontari gokore rukende mboereira sendu siri chinyama ono ngatwara amautabere kandi nakwara kurukisi ukabera temek for 3 days attention in for 3 days ile baridi yetamba ete estretcheri bandeterete kundusi kwa ambulance ndio nilikuwa naye after 3 days nando maete bagatera sijui neitajika gosinarali abantu ngo etera bare uchungu nerio monto paka bwekongereri orochi nande igari ngokweresane nkitwabuterete nsali nando maete mbakorete koiregetandike mama akagura nande ematuresi elia 700 nkareli gukando nsabu kareli wabaroire bande nabo baikire kiro monto ne shida yaye lakini rene ne room bangete tabwati egento timetigo sene stoye ebibuyo ona egento kyagerete ngabera ali amatuka yonsi baikire mama ngonya wetare gakumbe ngosore igali ne deposit basabete ya 57,000 akimya yasaya room ya umusongo gete urenge gwetansali akayubuna nkorera uchungu ngo bagochana mama kombori agonkwanira tindo amoko mukwanira mama manyomo songo oli akandwera 60 chiatakere gose 53 akandwera 60 mbaka bachiete na mama mbakobisi akaewa marisiti mweta yande nyasaye okokora orochi nande shetani uyo goswagati ekire gento yatokire na bekire ya amputation is the best to diri ne mauta ari fresh akimama wote ya ngigorere inu mwongera nerike bakona cyande kibesi kinde bagachekwera neri mama ose 40 hano amataje tabwati time yoko nyakubwatire ibintu bine nka omusongo na arwe kineki nkibagoda amputation asenge nyenyu okuguru asanjiliyo tertarenge fresh konyara lyatiokire mama nera tachitigo kumoyo bwangu ando munyagitari gete kurwenya gitari eyo nero mu advice ti tora kwa moyo moire nyagitari gete koro St Mary's wabo St Mary's bwali mwanchu murigereria igogendrete ko baime yo murubirio ona yaiteire asetore na bwali uyogendrete kongerera umuganoye asengencho yechinga kinebiro mwanchu murigereria ninche murigina ende omwana Florence bwali asensemo ya kabere egeragendere gutumanya amange mbuya mono na nyasaye tiga abarende.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene